Siap. 1, 2, 3. Woi, langsung. Wah, langsung muter. Iya. Lagi nyelang cil. Oke teman-teman, kembali lagi di Komo Bali Channel bersama saya dan si bocil Putu Krisna. Oke, jadi kita berada di pantai apa ini tuh? Pantai Mertasari. Jadi kita sudah ada di pantai Mertasari teman-teman, dan kita akan main layangan lagi bersama si bocil. Habis main layangan, si bocil mau mandi katanya. Mau mandi di pantai tuh? ya. Iya. Oke, jadi layangan apa yang sudah kita bawa nanti akan kita tunjukkan ya layangannya. Bagi teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa selalu mensupport channel ini dengan cara Like, comment, and subscribe. like, comment, share, dan subscribe. Oke. Dan jangan lupa follow Instagramnya Komo Bali ya, Komo Bali Channel. Di sini teman-teman. Ping di sini ya. Di sini di atasnya. Oke, jadi biar nggak banyak bacot. Nggak banyak apa tuh? Nggak banyak bacot. Kita langsung saja ya akan tunjukkan layangannya. Oke? Siapa yang mainin? Itu Krisna ya? Oke, berdua katanya teman-teman. Jadi kita akan tunjukin layangannya ya. Oke teman-teman, kita akan menaikkan layang satu. Oke teman-teman, jadi ini dia ya layangannya. Seperti biasa kita pasti bawa layangan celepuk teman-teman. Ayo Nadu. Iya, dia yang akan menerbangkan ya layangan si bocil. Bocil. Yuk. Jadi di sana banyak anak-anak ya main layangan teman-teman. Jadi kita akan menuju ke sana aja ya. Main layangan bareng si bocil dan banyak yang di sana teman. Sudah mau naik. Oke. Jadi terbangnya di mana tuh? Sana, biar rame ya. Oke. Oke, kita main di sini aja dulu ya. Nanti baru ke sana. Yuk, mana? Oke, ulur tuh. Ulur kebalik tuh, Bro. Itu ada penyantolan nih. Kebalik. Oke, jadi dibalik ya. Das, ulur terus. Terus. Oke teman-teman, jadi ini dia layangannya, warnanya hitam sama putih teman-teman. Dan motifnya ya, bisa teman-teman lihat nih. Aku liatin. Oke, siap tuh. 1, yeah. Siap. 1, 2, 3. Woi, langsung. Wah, langsung muter. Siap tuh. Wait. Ya. Woi, langsung mendarat teman-teman. Wah, punya lagi. Dan apa tarik nah? Mendarat tuh. Mantap. Kita di layangannya di atas teman-teman. Ya, celepuknya di atas ya. Dia kalinya. Waduh. Woi, udara teman-teman. Ya, benar. Datang ya? Iya, di atas. Celepuk ini. Kita turunin lagi dikit biar kelihatan ya layangannya. Jualan ya Mas? Ya, Jualan layangan apa lumpia itu? Ini layangan dalamnya teman-teman. Jadi kita biar bisa buat banyak video ya sekaligus. Ini di layangannya jatuh.
Lumpiang Mas. Bungkus satu Mas ya? Porsi 5.000 boleh? Nggak ada ya? Nggak ada katanya teman-teman. Porsi 5.000 ya, nggak ada. Jadi kita lihatin lah ya. Jadi layangan ini nggak boleh angin yang terlalu kencang teman-teman. Ya, udah mendarat. Munyer langsung. Kencang berarti angin hujan ya. Woi, kencangan di bawah anginnya. Itu. Nah, kan? Oke teman-teman, jadi sekian ya penerbangan layangan Celepok bersama si Bobi. Agak munyar ya Icil ya? Ya, jadi agak munyar sedikit teman-teman. Kalau kena angin kencang layangannya munyar, tapi mau mengutara teman-teman. Oke, jadi sekian dulu video pada kali ini. Kita akan display layangan lain lagi ya, dan tungguin videonya untuk layangan yang lain. Olahraga ya. Oke, jadi sekian dulu dan terima kasih. Dadah.